Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақ тақырыбы қозғалыс белсенділігі арқылы денсаулықты нығайту. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бірінші жаттығу. Пол белде, басымызды алға, артқа, оңға, солға бұрамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтадық. Келесі жаттығуға көшеміз. Екінші жаттығу. Қол бел, қол иықта қоямыз. 4 рет алға, 4 рет артқа. Жаттығуды алға баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтадық. Келесі жаттығуға көшеміз. Оң қолды жоғарыға, сол қолды астыққа қоямыз да жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтадық жаттығуды. Сол аяқтарға бастаймыз, сол екен. 1, 2, 3, 4.
шығарамыз. Бір, екі, үш, төр. Жаттығуды сол жаққа қарай баста. Бір, екі, үш, төр. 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 Бір, екі, үш. Аяқтады жаттығуды. Келесі жаттығуымыз. Қолды шығарамыз. Бір, екі, үш, төр. Жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төр. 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 Бір, екі, үш. Аяқтады жаттығуды. Балалар, келесі жаттығуға көшеміз. Аяқты астына қоямыз. Жаттығуды. Бір, екі, үш, төр. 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 Жаттығуды аяқтадық. Енді келесі жаттығуға көшеміз. Келесі жаттығу. Төрт рет ішке, төрт рет сыртқа жаттығуды жасаймыз. Неге? Бір, екі, үш, төр. Сыртқа төрт рет. Бір, екі, үш, төр. Жаттығуды ішке бастаймыз. Бір, екі, үш, төр. Сыртқа. Бір, екі, үш, төр. Тағы да ішке. Бір, екі, үш, төр. Сыртқа. Бір, екі, үш, төр. Және ішке. Бір, екі, үш, төр. Сыртқа. Бір, екі, үш. Аяқтадық жаттығуды. Келесі жаттығуға көшеміз. Неге мынандай жаттығу? Бір, екі, үш, төр. Жалпы жаттығуды сол аяқпен алға бастаймыз. Бір, екі, үш, төр. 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 Аяқтадық жаттығуды. Енді балалар, келесі жаттығуға көшеміз. Аяқтарымызды бірге қоямыз. Солға және оңға төрт рет істейміз. Оны солға бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Оңға. Бір, екі, үш, төрт. Солға. Бір, екі, үш, төрт. Оңға. Бір, екі, үш, төрт. Осы жаттығуды 8-10 рет істеуге болады. Келесі жаттығуға көшеміз. Қол белде, аяқты, аяқты үшін 4 рет оңға, 4 рет солға ұрамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтадық. Бұл жаттығуды да 8-10 рет істеуге болады. Келесі жаттығуға көшеміз. 8 рет қол белде. Алға, артқа, оңға, солға. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Аяқтадық жаттығуды.
Аяқты үші метрамыз деп оланды да, шығарамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2 деп аламыз, 3, 4 шығарамыз. 1, 2, аяқты үші метрамыз деп аламыз, 3, 4 шығарамыз. 1, 2, 3, 4 шығарамыз. Енді осы мен өзімдің заданымыз аяқталды. Үйге тапсырма сендерге. Оларға 10 рет отырып тұру, 5 рет қайталайсыңдар. Осы жаттығуды қыздарға 5 рет отырып тұру, осы жаттығуды сендерге 5 рет қайталайсыңдар. Осы жаттығуларды видеоға түсіріп жібересіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.